Kë tueŋ alɛɛc ka gam IEC. IEC lon piɛth cï looi, alë bɛ̈n wɔ ke leec, ke wɔ ye mïth ka Gɔ̈k, ku jɔl aa kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Na ke liu, ka dɛ̈ ke ku nyuc tënë ëköölë. Alɛɛc bɛ rou, agam my brother, Alpayo Akuën Biöör. En akuën rou cï looi wek kɔckuɔ, ku cakku tɔ̈ tënë bɛ̈n ëköölë, kë lecku, ke piny alë bï run geer ë lecku, because kë cï raan looi, ayen raan leec. Raan dɛ̈ lɛɛc adë, Ayuen Garaŋ Pol, man yen ë leer, akuëny ë leec. Kë ya leadership wek kɔckuɔ, ëna cï raan tueŋ kë nyiɛɛi ŋɔ̈ɔ̈r, ke raan bɔ̈ ke raan rou wɔ jam ɛn kɔn ba ŋɔ̈ɔ̈r, cï lon raan wäär yen ë yɔ̈ɔ̈k maktab yic. So kënë, alë bɛ̈n wɔ our brothers, alë buk ke leec. I'm sorry, ë kɔc cath kënë ɛn ka mïth thukul, ku keek aa cath bä ke introduce, acan ayuc arëët, ku akuëc ayen 1 minute. So keek aa kɔc muk keek akë. Kɔc juëc acï tɔ̈ in leadership, but acï ke lueel nhial, na man ee rin kë gɔɔc, ka piɛth ku lɔ ɣɔn yïn. So kënë nhial can ke bï welcome bï bɛ̈n, bï panda bï ŋic yadë, ku lon luɔi bï bï ŋic. So, ɛn, kë lë ba lueel yïn, my brother, Ayuen Paul, anɔŋ wëu ca Ayuen, ca Alpayo keke lɔc report ɛn bï nɔn kɛn bäny piny. So ku wëu kënë yïn kën jam thïn. Ku kë cï bɛ̈n ke bɛ̈ny tɔ̈ wɔɔk, ee ke cɔl Giric. So Giric cï ke wën yïn, apiŋ kɔc juëc keek bï yɛndɛ. Kë lë ba thɔ̈n yïn, wën leadership du, ku guruc ke duɔ̈n ke jɔ thou. Acïn idea cï bɛ̈n wën yïn, ke bï bɛ̈n wëu looi ke cak ke tɔ̈ bï leadership de bï bɛ̈n, bï ke bï yök. Ku duɔ̈n ke jɔ riääk wecin. Ke ka piny wëde duɔ̈nde köölë, le bäk bä lɔ yök tueŋ. Kë lë ba jal lueel kë ye kër guɔ̈p ye wek kɔckuɔ, wël ë jiëëk arëtic. Ɛn cï lɔ wäär Bor County. Ɛn cï lɔ wäär Bor County, ke mïth tɔ̈ jamat, ë ke la ke muk. So lon can ɛn la lui, ɛn cï nyiɛɛi la muk, kɔc juëc aa lec ke nïïm, na dɛ ke raan cɔl Ayom Akuën Jɔŋkuc, ee raan cï nyiɛɛi la muk. It is because of you, acie ɛn. Ku we ye kɔckuɔ, dɛ da nɔŋ raan ɛn yöök ku luel looi lɛ, nɔŋ raan da yen ke thiin de ban ɛn, ban la lui. So kënë aya ɛn we leec, wedhie we läŋ keek, ɛn yïn jäŋ cïn cï döŋ bäk dhie we tɔ̈ ɣɔn ɛn, ku ba lon ë ba looi apiɛth. Yen alɛɛc dɛ ba lueel ya, awu we mɛrkuɔ we ken ke leec të wën ku jɔl a nyïïr. Lon piɛth yï we kɔc bɛ̈i. Lon piɛth yen we kɔc bɛ̈i tɛ̈n, aye raan appealing aya, even na cï acïn tɔ̈ ɣɔn yïn cï mandɛn ë wɔ mïth thukul. Ba lon cïn wɔ wɔ bɛ̈i nhial, acïn wɔ piɔ̈ɔ̈th bï miɛt arëtic. So kënë, alë ba lueel, adɛ lon ë mɔ̈k thïn, na cie we cä recognize, ke we thɛm ke bäk luui arëtic. Yen anɔŋ tiŋ cï lueel në nhial, lueel cɔl tiŋ Ayuen Jɔŋkuc. Ɛn ë cɔl Ayom Akuën Jɔŋkuc. So, ku anɔŋ dhaman cä lɔ parliament, wala ku ye ɣɔn Deŋ Dau, ku ɛn thii ku lɔ yï man, yï wën man Ayuen Jɔŋkuc. Go lueel le can wulë nhial dɛ cɔl Ayuen Jɔŋkuc. A wën jël ɛn thii ku lueel tiŋ Ayuen tɔ̈ nɔm. So, kënë ɛn bï riir arëët. So, man yïn mama, ɛn cï piɔ̈u miɛt acan ca yïn jaŋ ŋic ëköölë, ku ke ca tääu wäär ba Kuën Biöör ba thiëc, luɛl raan cɔl Ayuen Jɔŋkuc ye raan tɔ̈ de. So, tëdë, monydu ënɔŋ kë ye kuɔny baai, yen ke cïn ala nyic yen wäär, ku aca bï gam thïn, bï ca nyic. So, kënë acan ɛn ë leec arëtic. Ke lë ba jal lɛ̈k wek, wek we Bor community, or we Agɔɔk wek kɔckuɔ, akɔɔr buk diäär. Na nɔŋ ka diäär kun tɔ̈ yï cin, ku yïn ke thiëëk tiŋ kën piööc, ku aca lɛɛr East Africa. Ku wɔ duk diäär jɔ rɛ̈ɛ̈r të tï lau tiŋ na run ke thiëër ke cï tɛ̈ɛ̈u thukul. It's good, bï tik. Ya ja gɛ̈r ya dɛ̈ naŋ thiin de. Acan, ba tik gɛ̈r atɔ̈u të tï. Ba tik gɛ̈r atɔ̈u të tï la bï na run ke thiëër, abï dhiɛk la dhul në thiëër kïn ë ŋiɛc ŋu yïn ë ja lɛɛr East Africa ku nyïk luɔi atɔ̈. So kënë an ɛn we lɔ̈ŋ. Buku diäär ku aca lɔ tï, ke yuk them buk ë raan la ke bɛ̈n kën ke thiëtën. Dhaman wäär ë BCYA aye tïŋ ë leader Manyɔk aca ŋic nɔm cïn en ke dɔn. So diäär aa kɔc kony adä can media bɛ̈n nɔn cïn kɔc aa thɔ̈ɔ̈r, tïŋ ku wëi thɔ̈ɔ̈r aa kony yïn tɔŋ. So them ku arëët, buku diäär buk ya tääu thukul yiic. Acï daŋ mïth ke ŋuan acan wɔ jam ë tik aŋic ja, tïŋ ku cï wën mïth ke ŋuan man ke thök can, ka wa jal dhil mïth ke rou. So tïŋ ku cï dhil mïth ke ŋuan yïn gäät aa jiɛl yïn Bor kony. Ënë, alë ba thɔ̈n wei. Dɛ lë ba jam Maria. Wɔ ke cï lɔ wäär awɔric Bor anɔŋ campaign cuk lɔ looi lɔ̈ŋ pan akëm. Kɔc juëc kuɔn aake cï daai wäär. So, anɔŋ ɣɔn juëc cuk ke waan cï man Mathiaŋ, Mathiaŋ acïn arëët, but acuk waan wɔ cï bï lɔ baai dït, ku jɔl Akol Mërec, ku Pariak. Kënë yen ɛn ke waan wek kɔc kuɔn, na luɛl wäär Mathiaŋ, wek miɔɔc ya lueel, mony Pathuyith alɔ ke tëden acï nyic. So, kënë ba lueel tɔŋ wek, yïn ë cï bɔn cuk looi ë dam ku thok wek ye buɔɔn, anɔŋ ka thiëëc buɔɔn yak yök, wek ya wal yak ɣɔɔc yak kɔc la neem Bor. Kënë alë bï naŋ impact, ka nɔŋ ke lë bï kuɔny kɔc kuɔ. So, wɔ cïn competition, wɔ leadership, tɔ̈ ye kër section wala ye kër BCYA, lakin ee kë yï tak nɔŋ bï lë ba kuɔny baai, yen ka yï rɔt gam. So, ɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, Ɣɛn bï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n, ɣɛn ë cɔl Ayɔm Akuny Jɔŋ Kuc, ɣɛn ke chairperson of Bor Student Universities. My support, ye support maktab, aluɛl ye këdiɛ kan ŋic la yɔ̈ɔ̈k, ye thaar ë can ɛn bï miɛt la wuth thukul, ka luel la yïn cï la yɔ̈ɔ̈k. So, our support ke wɔ ye maktab Bor Student, ku our patron atɔ̈ ya Dɛ̈ Madiŋ Acol, yen ke raan tɔ̈ kenë wɔɔk. So, wɔ ye diäär, awec cï maktab mïth thukul ë wɔ yiɛn 500,000. Ku yïn my brother, Ayuen Kuɔl, wɔ leadership-du, wɔ cuk wɔ yiɛn 500,000 yadë. Ku kënë duɔ̈k wɔ la nyɔ̈ŋ nhial ku luɛl ke mïth thukul aa yök, yadë nɔŋ raan dɛn ë luel en ku luɛl wɔ kënë. So wek cuk ke leec arëët, wɔ proud of wek. So Nhialic abï tɔ̈ kenë wek, ku shukran wɔ.